Wahala be like bicycle, my people. Una welcome. How una dey? I hope say una dey kampe. Yes, so Texas don dey dey okay now. People don dey get water to flush, water to bath, water to use cook food. We thank God for that one as they don get light now. Yes, so we Naija here, that one. Na we dey struggle other things. So that kind thing no fit affect us. One person no fit die, but some people die for that matter wey dey happen for Texas. Sha, we pray say God go grant them Johnny Mercy. Oh, not Johnny Mercy. Our God go grant them eternal rest. We pray for them. Yeah, so my people, na Bobrisky na make me dey laugh. Oh, Bobrisky and Rosie More. Abi, I don forget it. I beg, make she forgive me. Abi, all of una wey sabi the name. Yeah, so na Rosie, oh, Bobrisky, Rosie go step on Bobrisky bestie, who be Tonto Dikeh. And all of us know say Bobrisky and Tonto Dikeh, dem be five and six, to the extent wey say anything wey Bobrisky do, Tonto Dikeh dey advise Bobrisky. In fact, if you look the history of Bobrisky and Tonto Dikeh, you go know say na Tonto Dikeh na im open way for Bobrisky. What I mean by that be say na Tonto Dikeh na him give Bobrisky the clue how to go about the business wey im dey do now, all the popularity wey im get, all the stunt, all the crazy things, and how to put everything together. That's why Bobrisky dey always dey say im go dey always loyal to Tonto Dikeh. And now, somebody don come match Tonto Dikeh for foot o. Wetin Rosie do no be small thing. Rosie, as people dey talk, e snatch Tonto Dikeh ex. Well, na ex now, e don give am, abi wetin, that one don go. But the thing wey come even add insult to the injury wey a lot of people come outside, even some big blogger come outside, dem oppose am, say e come dey wish Tonto Dikeh son wey im be get with Churchill, the man wey im snatch from Tonto Dikeh hand, e come dey wish am happy birthday, come dey say so many things about good things for that pikin. People come say, be like say the thing na insult o, because una no be friend before, and on top of say una just come outside, come reveal say una dey into relationship. How can, like, you know, somebody say she no even be the stepmother, abi wetin make am stepmother? Say you marry im ex, e come make am say na you be stepmother of Tonto Dikeh pikin or what? Anyway, na wetin Bobrisky come come outside, come see say, ah, make I dey loyal to my person o, my personal person. Na Bobrisky come outside just now now for im Instagram page. Na e come write say, can someone tell Rosemary to shut up? We don't need no explanation from her. Mary, marry your guy in peace. Bobrisky don para. You know when Bobrisky para like this, you know say something don shele be that. I remember when Tunde Ednut, when dem block him page, na so Bobrisky come, e blast am. You go hear Tunde Ednut history. You go hear the history of the fight wey dey between Tunde Ednut and Bobrisky. You go wonder say, ah, so Tunde Ednut even wicked people like Bobrisky too. Ah, oh boy, you go nearly feel it. You go nearly, as in you go dey beg for Tunde Ednut when Bobrisky begin to dey hammer Tunde Ednut that time. So na wetin happen now? Bobrisky come outside, come hammer this lady, say, abeg, make somebody go tell am o. Na who go go tell am this one? Maybe this kind of video, sir, go make people, then people wey know am, or person wey know person wey know am, wey know person wey know am, dem go go tell am say, Madam Rosie, Bobrisky wey be bestie, make e keep quiet. Abi before we know now, you go begin to dey greet Bobrisky sef, say Bobrisky go come dey wonder say where the association come. Shey na because of say you marry my bestie ex, so you don come link everybody together or what? But the thing wey people dey ask be say, why all this explanation? Bobrisky come outside as the number one person to fit ask this question. As e be say, even right now, Tonto Dikeh no talk anything. And we know say Tonto Dikeh na person wey say, if Tonto Dikeh come outside begin to dey talk now, hey, ground go full o. We remember the time when him with Churchill dem get kpata. Tonto Dikeh come outside. E come yarn all the yarn. E talk about say na him buy him wedding cloth, buy him traditional wedding, buy all the material, all the dowry, all the thing wey dem wan use do traditional wedding. Na him buy am. Na him pay for the house. Na him pay for, in fact, buy the one wey him husband sef wear, pay for him flight, pay, as in, you go come begin to dey understand wetin Rosie dey talk, because Rosie, from the video wey Rosie do, wey Bobrisky sef watch, wey all of us don watch, he first of all, he say he no be him personal assistant, say he no be Churchill personal assistant, say he never ever. But e be like say dem dey work together from wetin she dey talk. Another thing wey she talk be say, he say then he never meet any of him exes. And I come wonder, he never meet any of him exes. You mean say you no ever meet Tonto Dikeh before? Okay, abi na when Tonto Dikeh become ex, so you no come meet am? Abi you, I don't understand. Okay, when Tonto Dikeh be Churchill wife, una dey meet, but when he become him ex, una no meet. That one me I no understand. Another thing wey he talk be say Churchill be like brother o, say Churchill be like brother to him, and him dey be brother to him family. Say, but he never dey attracted to him. Say he no dey, say he just dey look am say this one na this one. But aside from wetin she dey talk, dem dey work together for office. From wetin she dey talk, and she come say even the failed marriage wey people dey even dey talk about sef na say e no get anything to do with am o. Say e no get anything to do with am. No be like say because of say him dey marry Churchill before him go marry Tonto Dikeh. You go come dey look am say, abi Tonto Dikeh na him grab Churchill? Say he no even come know say because of say he don marry Churchill before, he don dey befriend, you know, dem dey do boyfriend or oga to worker. Say he no know say that thing go come affect Churchill marriage. Say, well, that one na their problem. He say again, say him relationship still continue after when Churchill don marry Tonto Dikeh. No be like say their relationship no dey, because after all, like I talk, from wetin she talk, she say dem dey work together, dem dey work this. So if him come work, the only thing wey just be say when him divorce, e come dey broken, e come dey devastated. Wey say dem go dey talk to am, e no go even look where, you know, e go don carry mind don go. Say na wetin happen after when he don divorce Tonto Dikeh, say because of say dem dey work together. But that one no stop dem o, that one no stop dem. So e come say lastly for the video wey Bobrisky watch, wey everybody sef don watch, e say the thing wey dey there be say the thing wey dem dey accuse am that time wey him divorce Tonto Dikeh, say na him cause am, na because of am. Say na that thing na him come happen. Say that thing na destiny o. Say e come end am with prayer sef. Dey say make una no fight destiny o. Say because of say una own destiny, God go let una sef make una see una own destiny. Na wetin she talk o, wey Bobrisky come come outside say this your 7-point agenda, abeg, we no need am, make e shut up. We no need am, make you carry your bobo wey you marry, make you go marry am in peace, make you die. No, no say make you die in peace, just say make marry your guy in peace. Abeg, me I dey move. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this.